baraja lai. Bilo lah ka dapek dek den ko, ndeh. Oi, kawan. Kawan, wah. Eh, sebenarnya kawan ini, di mana kawan tinggal kini? Awak di Jakarta, kawan, Tanah Abang. Oh, pastilah lamo kawan dah basuo, ndeh. Tu kawan dah berderai aku di sana tadi. Ba tu kan? Wis, mandariang cewek tu, kawan. Weh, mandariang kawan cewek, cewek tu. Mau lo rindu kan. Eh, ba kada kawan ini. Masih sehat kawan, gagah ampar nah. Eh, kalau sebenarnya awak kan itu je, kawan. Kawan itu je, kawan. Tapi kawan agak sakik kebanyakan ni, kawan. Ya, katiak ni, kawan, eh. Saketek kalau sawah, eh. Ah, jadi, ndak sah, kan. Tu kawan cewek nan sinan nah. Mandariang. Ba bantuaknyo, kan? Oi, bantuaknyo tahu, ado pati ancak. Oh, awak lai lo mandapek cewek. Oh, pati, kawan. Ah, ko urangnyo, kawan, nah. Ah, ko. Ah, ko. Iyo iko, weh. Ah, kawan apo lah den juo, kawan mandariang, oh, mandariang, oh. Ah, kalau nan itu yo bana, kawan, mambana, kawan. Inyo urangnyo alim, kawan. Ndak tamakan dek kawan doh, yo bana. Kawan pareman, kawan solat ndak panah doh. Tapi kalau kawan solat, ah, bia awak tolong kawan. Ah. Oh, itu sumbayang ni namonyo dah. Boleh. Ah, jadi mama Allah tu nak itu. Update status. Duduak, guys. Sholat dulu. Alhamdulillah. Selesai sholat. Ado paralu apo, Bang, manggi di saruang iko? Lai kenal Nisa samo urang iko? Iko bukannyo abang yang jatuah di muko rumah tadi? Kenal Nisa samo inyo? Abang cuma maingekan, kalau basobok jo inyo, tolong barhati-hati ajo dulu. Barhati-hati se lah Nisa samo inyo, karano inyo itu preman.